Lumbajong constituency ke parlo la kahini di sama Lumbajong lang solong ni thoma farman kapatu pon bang soing deng poke brai si ke seningkan isegamai pimisen penji pajut ponlo KCC tuliram rong hangga chetong dunalong Amar Singh tiso Richard Stockby Lumbajong MSC Joni timong atum chetong dun nona kai laki ke thekeria kai posi kachar likenang sot binong lasi karbiang long constituency 26 long anta iklavia vidyalaya school kimpon lappo posi ningje pon halapu KCC rong hanga sang hupen ganing je pon tengki ke damtang pharu krisir kebra pho ningkan KSM hang kapat thek chenglo la pen tarpang thek ke inglong pho pen clear da pen do hok pet akels elo posi ningje pon Vet ke dulje fan sini licuning rikang lo, tapi ke alang litum pin pula lo, nangai piana bangke isi ben kapicun je fan nili bori pon pupusi lamcak pikang lo. KSA General Secretary George Timong ben pherang ke tum phanang ke than tun ki ladak di sama tua long ke akang tu yang deng mate high school ke awelang lasi pini CM aphan memorandum alu pi pajur dun lo lapen yang pacun pi vek pupusi CM tanang cicak dun lo pusi nang cithan dun. Ini bangke konstruksi arani lo karbilo chow lia song ningkan isai kemai pi 51st annual joint conference. Aku at the same time laki ingsi closing ceremony of the golden jubilee nang litum chini lo di lai long sebi lo non bangke pini bangke also golden jubilee board closing ceremony lo la pini closing ceremony ada penil itu marathon race pakade lo marathon race step per kengdong dang ke kadil itu traditional sport yang dong nang kita am tapak ke kacepati da padu lo lapen bab thali ke ap lata pachete lo original ang bong pachete Harsing Ronghang report KATV News.